Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Shonan bon bini na otro programa Prevenshon Real. Awe nos ke bai trata un tópiko interesante pa nos hendenan shonan hopi hende malu. Nos tin hopi awendia programanan ku nos ta mira riba YouTube, nos ta mira hopi kosnan, pero tòg tin hopi hende malu, paso nos ta paga tinu riba e parti holístiko di e kurpa, paso nos ta haña hopi informashon ku nos tin pa ku salú, pero nos no ta paga ker para ketu riba e mekanismo di e kurpa. Esei tambe ta hopi importante. Ke awe nan ta bai trata kua pa kua motibu algun di nos ta malu i algun di nos ta tarda pa sana. Esaki ta e promé parti shona nos ta bai trata diferente aspekto di e tópiko aki. Kòrda pa nos suskribí shona. Nos ta mira den pantaya nan tin un, esei ta un programa ku nos a traha tokante kayente kurpa, pero nos ta usando pa ehèmpel ke men di nos por wak tin un hendenan ku ta na computer tin un vierkant abou lila ku nos por primi riba dje pa nos suskribí. Kòrda pa nos sigui e página shonnan, pa sigui e página tambe Greg Martes, tambe nos por suskribí riba Facebook tambe. Kòrda kompartí shonan ku nos hendenan manera semper nos ta pidi pa hasi tambe suskribí i asina ki asina tin programa. Nos ta laga esaki un ratu den pantaya paso pa hendenan tambe ku mester asistensia pa salú, pa masashi tambe terapéutiko pa doló. Nos ta laga e number di consultorio tambe pa nos wak. Chonan den e link tambe nos ta haña e parti di channel ku tambe nos ta bai tin diferente programanan riba dje. Tin biaha ta tur ta bai riba Facebook ke men di nos ta rekomendá altamente pa e parti di YouTube, pero tambe pa e parti di channel. Nos ta kopier e link den e e e e Facebook of tambe riba YouTube. Nos ta bai tin programa tambe den Zoom, shonan por programanan kòrtiku ku nos ta haña pa hasi pregunta ke men di keda pendiente. P'esei mi ta kere den siman ki mes nos ta bai ranka sali kuné. Asina ki nos hendenan ku tin programa a pregunta tambe por hasi nos pregunta. Shò nan tin hopi hende, tin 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 diferente tipo di hende ku tin ora ta stroba nan propio sanashon dor di no tene kuenta ku sierto aspektonan òf dor di partinan tambe ku tin di nan di nan laga nos yama e karakter pasobra tin hendenan ku ta hasi tur loke ku ta posibel pa nan atendé nan salú, tin otro hendenan ta neglishá, tin otro hendenan ta kompletamente den ignoransia pa ku nan salú. Nos por bisa tin hendenan ku ta persiguí tur kaminda, tur kaminda nan tende ku tin algu di salú, nan ta asistí pa nan por laga nos bisa haña informashon riba nan salú. Shon ainda nan ku tin pregunta, awe nos no tin nos laptop, ke men nos tin un pantaya so pa nos vigilá akinan, ke men di si tin pregunta nos por hasiele den e parti di den e parti di la StreamYard akinan of nos por hasié riba Facebook pero ere nos tin un bai wak un beki pa nos kontrolá den nos página di Facebook si tin hendenan ku a hasi pregunta riba Facebook. Sí, Shona, nos kurpa tin diferente aspekto ku nos tin ku tene kuenta ku nos ta bai tambe riba e funshonamentunan dje kurpa ke men di mirando ku nos a menshoná e palabra holístiko pa nos hendenan sa ke men di nos a kuminsá menshoná ku tin hendenan ku ta persiguí tur kaminda ku nan tende tin algu nan ta bai pa nan wak ki nan por tende, ki nan por hasi pa ku nos salú, pero esaki hopi bia si nos bai aki aya, nos no ta duna e kurpa tempu pa e efekto di loke ku nos a haña ei por hasi su trabou. Ke men esaki hopi bia ta krea tenshon pa e kurpa, e ta krea angustia, e ta krea. ansiedat, anto nun di esnan ku nos a menshoná ei no ta bai pone ku e kurpa ta sana. Ke men di esei ta hendenan ku ta pursigí tur kaminda pa haña un un kontesta pa nan salú. Ta bon pa nos tin segundo opinion ku tur eseinan, pero nos tin ku duna e kurpa sí su espasio pa e por funshoná. Hopi bia tin hendenan tambe ku mester tin kòntròl riba tur kos, anto hopi bia es hendenan aki hopi bia no tin sanashon pasobra e parti tambe ta duna ku e kurpa ta bai kontraé riba nivelnan selular. Tur akinan ta kosnan ku ta forma tenshon ku ban bisa angustia riba e kurpa, te kurpa no ta bai recep ta bai ta receptivo pa ke parti di salud. Tin hendenan tambe ku ta a a isolá nan mes, nan tin miedu di bai dòkter, nan tin miedu di tende kita e kos ku nan tin òf nan tin no tin dje hopi konfiansa i tambe e e isolashon aki tambe ta tarda pa ban bisa pa bo ta na tempu pa bo atendé bo salú. No hopi bia no nos ta papia mas tantu riba e parti di prevenshon, nos ta preferá trata e parti di prevenshon, pero akinan nos ta papia tambe di kiko ta sanashon. Si nan sanashon ta hopi bia nos tin ku hasi òf apliká tur loke ta nesesario pa pone e òf pa mantené kurpa den su funshon ku su balanse, esei ta hopi importante. P'esei nos ta bai trata tur e funshonnan di e kurpa, no den su profundidat manera un kurso, pero pa nos sa e kosnan básiko ku nos tin ku sa di dje, por ehèmpel e pa sistema sirkulatorio, hormonal, ta diferente. Nan ta mene un diesun nei nos ta kere ku e nos ta kere ku e Nan ta manera un diesun asina, anto nos ta bai trata nan, ya asina ki nos ta sa mas dje kurpa, pasobra e idea ta ku nos ta bai trata mas tantu pa nos ta riba e parti spiritual tambe dje kurpa, ke men di, ah nos a pone nos pagina aki di Laga nos wak. Sí. Ah, un saludo na señora Hendrika. Pronto nos ta bai bandi bandi Bonaire i tambe pa nos sigui wak nos hendenan ku nos a kustuma wak na Boneiru. Un saludo pa señora Hendrika ku ta den sintonia pa ku nos programa tambe. Sí, shonan, ke men di um, Sí, ta kere nos por mi a pone nos dos pantalla paso ta kita duna nos poco trabou extra kinan. Pero nos ta dal bai. Shona, e parti ki nos ta tratando aki ta hopi importante pa nos por comprende con nos ta yega of mantene nos parti di salud. Paso salud ta nifica tambe un pa ehempel ku nos por duna ta lanta mas yong mainta ku mas energia. Si nos kurpa ta drumi bon anochi, nos ta lanta mas yòn, ku mas energia, nos ta sinti no no nos no ta sinti ningun keho, kansansio ni fadá durante meinta, durante bai ku e dia. Esaki hopi bia tin hendenan, laga nos probechá manda kos pa nos hendenan aki tambe. Sí, shonnan, ke men di e e parti aki nan nos a menshoná di keho, Nos a menshoná keho, pero e kos ta keda manera ta imposibel pa un hende tin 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 keho. Ke men di esei ta dependé kon nos ta laga e partinan di bida diario influensiá nos. Nos a bisa tambe pa evitá pa nos no ta kansá, pero kansansio no ta dis pasobra nos a keda sin drumi tiki òf nos a kansa nos kurpa hopi. E por tin ke ber tambe ku ta un señal ku nos kurpa ta duna ku ne ta malu, ku nos tin ku tene kuenta kuné. Ke men ta simplemente nos ta kansá, nos ta bai kumpra vitamina, anto e kos ta kla. Hopi bia parti di fadá tambe, pero Greg, na mi trabou, mi chef, mi koleganan, bo no por evitá e koe no. Hopi bia nos por tin dominio, kòntròl riba loke ku ta pasa nos parti pafó, pero nos no a kustumá riba esaki. P'esei tambe, esei tambe hendenan ku ta interesá durante di aña Nos ta duna hopi kurso pa maneho mental, emoshonal, esei nos por yama pa mas informashon sinku diesshete, kuarenta i shete, 55, 5 11, 23, 6 tres. Tambe kualke kos na final nos ta duna un poko informashon tambe di kursonan. ku ta den e parti maneho mental emoshonal. Pasobra kere menshoná ta den e direkshon ei e programa djawe ta bai, ke men di ku nos tin ku tene kuenta ku e parti holístiko. Nos ta bai splik'é un bèki tambe, pasobra sin e parti holístiko nos no por trese sanashon na e kurpa. Ke men otro ehèmpelnan ku nos ta dunando akinan di nifikashon di salú ta pa mantené energia tambe pa aktividatnan atardi. Tin hende ta bai sali for trabou, no? Kere mi nan tin tempu pa kasá, nan tin tempu pa yu, ni nada, pasobra nan ta sey ke dal abou riba nan kara. Ta nifiká sea bon bebe sufisiente awa, òf bon kome na drechi, òf simplemente e kurpa no ta den su bon ni mion funshon. Ke men di hopi importante pa nos por tin energia ei, pasobra dia ta bai ku nos si, pero tin hende ta keda gewoon kansá. Ora nos papia di kansansio shonnan no ta simplemente nenan ka bai koba piki, pasobra kansansio mental kere mi nos mente ta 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 absorbá hopi energia for di nos for nos kurpa, na modo di bisa laga nos bisa asina. Anto e ta tuma mas ku 20%, un kinta parti. Ke men un hende ku ta hasiendo esfuerso ku su parti mental, por hañ'é ku su kurpa ta basta kansá sin a koba piki, sin hasi nada. Ke men hopi importante. Parti di ánimo i ta kontentu tambe te ora bo subi bo kama, ke men bo a pasa bo dia agradabel, ta hopi importante. Esei ta nifiká e ora ku nos ta den. Laga nos bisa den control den maneho di un bon salud. E mende hopi importante pa nos por tin tur esakinan na consideracion. Ke mencionan ta ta tur esakinan, tin bia nos ta papia di tur e cosnan aki, e ta zona manera homber ta hopi cos, pero ora e bira un rutina, ora e bira un custumber, nos no tin cu mir'é mas como cu e ta algo cu ta hopi cos nos tin cu haci pa tene e kurpa normal. Un kos tambe ku nos por bisa ora nos ta bai atendé ku malesa ta stòp di yama e malesa òf e kondishon di di nos. Ke men bo ta pega na dje, bo ta keda mará na dje. So base di salú general hopi bia nos mester reeduká nos mes. Tambe kana ku e kambionan ku e kurpa ta hasi. Dikon? Pasobra no ta meskos ku nos ora nos ta mucha. E sèlnan no ta rekuperá dje liei mas. Nos ta bai papia di e parti di sèlnan tambe. Sèlnan ta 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 kon nos ta bisa kon nos por yama nan elementonan ku ta hopi inteligente pa ku e kurpa. Anto p'esei ta bon pa nos reeduká nos mes riba ki nos ta kome, ki ora nos ta kome. Kere mishonan tin hopi hende ta komiendo kosnan dje di anochi ku ta koe kome den dia. Anto esei automáticamente ta trece desbalance masha pisá mes pa cu e curpa ke men di esei ta un cos cu nos mester tene cuenta cune. Tambe ta bon pa nos tin ban bisa conocemento di nos alimento, ki ora nos ta come kua kos meinta, kua kos atardi, kua kos anochi, pa nos por tin ban bisa un noshon pa nos kuminda, nos alimento ta manera un remedi. Nan mi duna un ehèmpel, no? Por ehèmpel karbohidrato. Karbohidrato ta pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spagèti, makaroni. Kere mishonnan eseinan no ta kosnan di ekseso pa kome anochi. Tin hendenan ku por ta ke pèrdè peso ta kome netamente eseinan anochi. Anto e ta bai pone ora ku e kurpa no ta kima vèt. Tiene nan tambe ku ta yega na e nivel ku nos ta yama resistente pa insulina. Si nos tin ter un video di dje tambe ku nos por wak riba e kanal di YouTube Greg Martes. Laga nos bole pone akinan pa kita hende nan ka drenta lat tambe pa por wak e parti pa nan por suscribí, tambe recomendá. Shon e parti di recomendá nos ta nos ta pone hopi enfoke riba dje, ya nos ta partié pa nos porogimonan tambe por tende. Hopi bia ta bon tambe pa nos tin konosementu dje funshon dje kurpa, kon nos kurpa ta funshoná. Nos ta nos ta bole bisa nos ta bai trata eseinan, pasobra e idea ta ku nos ta bai trata e parti físiko, mental, emoshonal, pa nos wak tambe kon nos ta usa e parti spiritual pa yuda e kurpa. Ke men di keda pendiente p'esei shona nos ta bai sa mas di e funshon di e kurpa. Bia tambe nos tin ku evita dòkter bai por nada. Bai dòkter por nada shona no ta nifiká ku bo no tin Netflix na bo kas, bo no tin nada di hasi bo ta bai dòkter, no. Un hende tin un doló di kabes, e no ta wak di su mes promé ku por ta e no ta komiendo bon òf e ta komiendo fo'i ora. Anto e ta bai dòkter, bai wak ki dòkter tin p'e doló di kabes. Esei no se yama bai dòkter pa por nada. Promé nos tin wak kiko nos mes ta hasiendo, por ta nos no ta bai sufisiente den solo òf nos no ta bebe sufisiente awa. Nos bai menti afun ta bon pa wak dikon e doló di kabes, paso e doló di kabes ta e señal ku e kurpa ta manda ku tin un desbalanse. Por ta ta blokeo na nek tambe. En todo kaso nos mester haña e punto di origen, e faktor kousante, sino nos a keda di riba hopi remedi, anto e ora nos no ta sa ki ta pasando ku e kurpa. Tambe ta bon pa nos atkerí abilidat pa rekonosé i usa e apliká i apliká e informashonnan ku nos ta haña. Manera bo aki nos ta hañando diferente informashon pa ku nos salú, pero nos mester apliká nan. Si nos no apliká nan, anto e no ta bira un eksperiensia ku nos ta bai disfrutá di nos salú. Ke men hopi importante, ke men meta prinsipal ta pa evitá malesa i su desaroyo. Ke men di hopi importante. P'esei nos a menshoná e parti holístiko. Holístiko ta nifiká pa ku nos por tin e Ban bisa e aserkamentu di e persona, di e kurpa humano den un forma kompleto den e ser di e hende teniendo konsiderashon na asistí henter e kurpa. Kita kita henter e kurpa? Nos a menshoná kaba algun ratu pasá di e parti di kuater pilanan di bida ku ta hopi importante pa hendenan ku konosé nos. Nos ta papia hopi di e parti di pilanan di bida ku ta e parti físiko, e parti mental, e parti emoshonal, anto tambe nos konekshon spiritual, ke men di hopi importante pa nos tene kuenta ku tur e kuater aspektonan ei, pasobra kere mishonnan nos nos ser, manera nos a pone plachi awor tene laga nos wak ku nos ta haña atrobe, nos a kuminsá wak wesu, einan nos ta mira nervio, nos ta mira ader, nos ta mira e sistema linfátiko, ta dis algun di e partinan di e kurpa ku nos tin ku kuminsá tene na konsiderashon, pero nos tin nos parti ku nos tin nos konekshon spiritual tambe. Shon ankor bo nos menshoná konekshon spiritual no ta e parti di religion. Nos ta nos ta respetá tur hende su religion, kada hende ta skohe e religion ku nan ta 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 sinti nan mes bon kuné. Tin mas ku kuater sinku 4500 religion. Akinan nos ta papiando di e konekshon spiritual. E konekshon spiritual ta e partinan di e kurpa ku nos no ta wak, ku ta funshonando pa mantené nos na bida, pero no ku nos ta wak nan e funshonamentu ei, ni maske ku nos hasi optopsia. Ke men di ora nos ta wak e parti holístiko eshonan no ta dis pa bai trata síntoma so, nos tin wak e kurpa den su funshonamentu kompletu, físiko, mental, emoshonal, ke konekshon spiritual. Tambe nos tin ku wak e parti di, laga nos bisa, di nos aspektonan sosial, nos medio ambiente. Esei tambe ta hopi importante pa ora nos ke yega na sanashon. Ke men di ora nos ta papia di parti paden dje kurpa òf komponentenan dje kurpa, tin e parti fisiológiko, tin e parti biológiko, sikológiko, ora e parti di metafísika ta kai bo e parti spiritual ku nos a menshoná ashonan, pasobra nos ta nos ta sernan ku tin un laga nos bisa un kampo energétiko rondó di nos, ta p'esei tin ora ora nos topa otro tin ta sinti kosnan ku nos nan no por splika òf nos ta sinti kosnan grandinan ta tin e kos ku nos ta splikando aki hopi ántes, pasobra nan tabata mas konektá, awor ku nos ta hopi distraí ku hopi telefòn, ku televishon, ku kosnan ku ta tin, e tempunan ya nos grandinan, laga nos duna un ehèmpel. Un grandi ta bisa bo, "Mi yu, no bai awor aki, bai no sali we, pasobra mi tin un presentimentu." Nan tabata hopi konektá. Ke men di e kurpa tambe tin su parti ku tin su konekshon spiritual kuné, ku nos papia di esensia di Dios, esensia di Kreador, di divinidat, ke men kurpa tin su programashon natural, spiritual, milagroso, ku nos por usa tambe pa nos sanashon. Ke men nos para ketu, kuantu di nos por ta konta usa nos kapasidat mental, ku rosea, pa nos trese sanashon. Ke men manera ku nos ta pensa, òf manera ku nos ta la rosea, tambe tin hopi influensia riba nos aspekto di sanashon. Ke men importante pa nos tene kuenta ku esaki, pasobra mes ku nos tin onda magnétiko di mundu, nos pone un plachi nan, segun nos papia, nos pone plachi pa nos nan tambe wak. Nos mira e onda magnétiko di mundu, pero tambe nos kurpa tambe tin su vortex, su kampo energétiko, hopi bia pa nos un tiki di e parti ku nos tambe usa, e parti di rosea, ku pensamentu, ku esei pa sanashon. Hopi bia nos mester tambe ku nos kampo energétiko ta sla promé. Por ehèmpel, si nos ta pensa kos negativo henter ora, ku ta atraé sierto vibrashon, frekuensia, no sa menshoná frekuensia, vibrashon, si ora nos por pidi frekuensia, vibrashon, no bai grek tras. Nos por Google, hoi en dia tin AI, nos kurpa tin vibrashon, nos kurpa tin sierto frekuensia, anto esei tambe ta ser influensiá dor di kon nos ta pensa, kon nos mes ta la rosea, te hasta aki kon nos ta papia. Atenshon, pene nan gusta keda papia mal henter dia, ku ta nos mes a krea e nifikashon di nan, ke men di lokual ku nos ta papia, ta hasi influensia riba nos kurpa. Ke mero nos ta pensa, e ta manera un antena ku ta manda informashon na modo di bisa, anto esaki tambe influensiá nos. Nos no konosé nada di mente ku nan, sí, ku un serebro. Sí, nos mente ta un kampo energétiko ku ta manda señal tambe, ke men di, laga nos duna un ehèmpel di esaki, no? Si un hende ta bebiendo un remedi, anto e ta pensa, "Oh, remedi aki ta yuda mi bon." Esei nan ta papia di placebo ku nocebo effect. Nos ke den siguiente programa, nos bai ku nos ke introdusí e partinan aki nan pa nos por sa kon nos bai riba partinan energétiko di kurpa. Ke men di un hende ta pensa, "E remedi aki ta yuda mi bon." Simplemente ku pensa so, un dia hasta lubidá bebe remedi, e kurpa ta keda traha bon, paso e kurpa ta mandando un señal di balanse, di harmonia pa su kurpa. Mes ku nos paña tambe un hende ku ta pensa, "No, mi ta bebe remedi aki, no, pero mi ta sinti manera ku e kos aki ta yuda mi mashá." E ora tambe nos paña ku e no ta yuda, ni maske kon bon e remedi ta. Anto e hende no ta bai mira ku e remedi ta yud'é. Paso su propio pensamentu ta hasi e kurpa malu. P'esei nos bisa laga malesa den e kurpa, kisas tin un kos, un desbalanse den e kurpa, un blokeo, ku kurpa bira malu, pero ku mente no ta yuda e kurpa bira mas malu. Kaminda nos bai yega na e programa ku ta kaminda nos bai yega, kaminda nos por usa e kurpa pa balansá e kampo energétiko ku nos papia aki. Ah, nos pone aki nan tambe, sí, esaki nos kuminsá mira sèl. I nos mira un sèl ku su sitoplasma. Esei ta un, e manera ta landa den un zwembad. Nos sa papia hopi di esei, paso e sèl ku nos mira tin su sitoplasma, su protoplasma, ku ta kos ku nos mira rondó, pero tambe e tin su parti di su ban bisa, su kampo energétiko. Pene nan ku ta sigui nos programa, hopi bia nos papia di ojas, tejas, ku prana. Nos ta bai splika nan kiko eseinan ta. Tambe ta hopi importante shonnan ku nos ke sana pa nos por mantené nos konekshon ku Mama Tera. Ke men di tantu pa kana pia bou, bai den sierto ambientenan. Laga nos bisa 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 bo aki mundi, eh, kambindanan ku tin airu fresku pa yuda sanashon. Esakinan ta importante shonnan nos a menshoná te hasta e parti di e parti sosial, medio ambiente. Ku medio ambiente sosial nos ke men di hopi bia si tin bo ta ke sana, anto bo ta rondó e problema, pleitu henter ora den kas, preokupashon, ku tur eseinan sigur den un ambiente asina shonnan no ta un ambiente ku ta trese sanashon. Mi ta kòrda dia nos ta chikitu hòspitalnan tabata ketu ketu, bo no por hasi bochincha den hòspital pa loko. Paso mesora nan ta kinipi bo boka, te ta nifiká ku den hospital tabatin ambiente di sanashon. Anto e ora ei, si, di nos ta kontrolá kinan ku no tin pregunta den e box di den StreamYard akinan. Sí, anto rei nos ta haña ku den silensio hende awor aki kada hende ta tende nan kos, nan ta usa earpiece, hasimenti bochincha, esun ta kunsumí ei banda pere masenshi, anto eseinan tur ta pone ku e kurpa no ta keda den su harmonia riba nivel selular, manera nos ta pone awor ei. Den pantaya pa nos kuminsá mira e sèlnan, nos ta bai papia. So nan den siguiente kapítulo, programa, nos ta bai papia di e parti di e komponentenan holístiko, dje parti di e sèlnan aki tambe, anto nos ta bai riba e parti mas tantu spiritual dje kurpa, pasobra ku ora bo menshoná nos mente ku nos rosea tambe ta importante pa prevenshon, tambe nos por us'é pa sanashon. P'esei nos a puntra, kuantu di nos ta hasi uso di e kapasidat mental i di nos rosea pa sanashon? No ta e alimento so, no ta e kuminda so, pero kon nos kurpa ta funshoná ora nos ta hala rosea. Laga nos kuminsá duna nos hendenan dis un pida promé nos sera programa, ya nos ta bai ku e programa muchu largu. Nos pulmon Por cierto, si nan keda pendiente, pende nan tambe cu ke bay tin interes pa e parti di un curso di ala rosea cu nos ta bay nos ta bay tin. So nos rosea shonan ta un componente di bida cu ta haci mas tanto cos cu nos ta pensa. Keme parti di pulmon, nos ta haña nos parti abou di nos pulmon, nos parti mei mei di nos pulmon cu nos parti ariba di nos pulmon. Nos a definí asina, pero nos mester usa e pulmon kompletu. Hopi bia, si nos wak bon, nos a menshoná e pida ku nos a menshoná awor ku mester tin silensio. Hopi bia hendenan ku ta den tenshon, strès, angustia, no ta usa nan kapasidat pulmonar kompletu i ainan nos por bisa kaba ku nos no ta haña e nivel di oksígeno den nos sistema ku nos por haña. Anto e e oksígeno no ta baha te abou den nos pulmon pa nos por haña nivelnan mas haltu di oksígeno. So oksígeno ta hopi importante pa funshonamentu di e kurpa, pero mas mihó nos ta la rosea, nos ta saka tóksiko, nos ta nos tin mas kòntròl mental tambe. So si nos wak bon un hende den depreshon, angustia, strès, e ta la rosea mas ariba. P'esei nos a menshoná e parti abou meimei ku ariba, nos si nos wak bon tiene nan ku tin tenshon na trabou so, sho nan no bai grek su tras. Scan e kurpa tur dia, si ta un de un de práktikanan ku nos por kuminsá hasi, scan e kurpa tur dia, pone atenshon, diripiente sin ke ta nos ta wak si nos ta laga nos pulmon bai òf nos ta un tiki tenshoná den nos pulmon. Esei ta pone ku nos no ta la rosea bon, ante mente ta bira agitá. P'esei nos ta menshoná awoi ku e parti mental aki ta hopi importante pa e sanashon di e kurpa pasobra nos patronchi di mente i rosea ta krea malesa òf nos por us'é tambe pa inisiá sanashon. Ke manera nos ta kuminsá bisa ku e manera ku nos ta hala rosea tambe tin ku ser apliká pa yuda e pensamentunan asina ki nos por tin ban bisa un manera mas apropiá e balanse emoshonal, tambe riba energia spiritual, pa nos por yega na sanashon. Laga nos bisa si tin un hende malu, no? Si tin un hende malu, anto e ta angustiá. El a haña un mal notisia pa ku su salú, e por drumi nochi, e ta angustiá, ta sinta pensa, ta pensa ku e ta muri, etc. Tur eseinan huntu ku tur e bon remedi, ku tur e bon te, ku suplemento, ku tur lokualnan ku tambe nos ta usa, por sierto poniendo mas tantu enfoke mayoria bia riba e parti spiritual, e parti físiko, nos ta pone mas tantu enfoke riba e parti físiko, anto te kere nos tin bai pone despues nos di dos pantaya, pasobra nos a mira, nos wak akinan ku ta. Sí, riba e parti físiko hopi bia ta haña mas ku ochenta, 90% di e atenshon, lubidando riba nos parti mental, emoshonal, ku ta hopi importante, paso kere menshonan e menshonan de tres na iso, ya nos ta riba tres pia dje pilá di bida, anto kòrda bo nos ta bisa semper ta kuater pilá di bida. Ke men di tin i tur e kuater pilánan ei mester ta funshoná mané mester ta, sino e kos no ta funshoná. Ke men di einan nos ta wak ku ta hopi importante pa nos tin e balanse ei i no pone tur e enfoke riba e parti físiko so. Shona, nos ta wak, nos ta papia di organismo, no? Tin e átomo, tin molékula, tin makromolékula, tin e parti di e, laga nos yama e wak aki mitokondria, e partinan tambe ku ta un parti di sèl, tin e parti di tehidonan, tin e parti di órganonan, tin tur e organismo. Anto tur esakinan ta enserá e parti di e ser humano. Ke meinan nos ta wak kuantu ku aspektonan ku nos tin ku tene kuenta kuné pa nos mantené nos balanse di salú, pero poniendo enfoke tambe, manera nos a bisa semper, riba e parti spiritual dje kurp. Esei nos ta bai mas tantu riba dje kere menshona, pasobra nos a ripará den tur e añanan ku nos ta trata ku salú, hopi bia esei ta un kos ku nos ta laga afó. Keme nos selebre ta e kòmpiuter ku ta mantené i regulá i vigilá tur kos integrá den e kurpa. Keme ta hopi importante pa nos wak ki nos ta pensa, kon nos ta pensa, ki ora nos ta pensa, pa nos ta trankil, pa asina ki e ku nos a buta e plachi aki, pero nos no splika eshonan esaki nos ta bai papia tambe di e harmonia di e mente ku e kurason, hopi importante. Seshonnan eseinan nos kier a trata awe akinan, anto pa nos por kuminsá introdusí lokual ku nos ta bai trata mas tantu di e aspektonan di hopi profundo shonan, pasobra nos mes, mi persona mes tin hopi años ta dunando diferente informashon na nos hendenan, por ehèmpel pa limpia tripa, bebe prugashi, pa bo bai den solo, bebe awa, tur eseinan ta kosnan ku ta yuda shonan, pero e parti di e halamentu i rosea, e trankilidat mental, e pasobra nos mester tin e pas mental ku e balanse emoshonal, laga nos wak akinan ku nos pone. So nos a menshoná ku nos ta bai nos ta bai menshoná un par di no nos a lag'é nos a lag'é pa siguiente bia nos ta menshoná kursonan ku ta duna kinan pa e parti mental, emoshonal. Ora ki mes tin unu pa oumentá bo lus interno. Esei nos ta rekomendá altamente eshonan, hendenan ku tin trauma, hendenan ku ke traha riba nan mes, hendenan ku ke Ban bisa pa nan aspektonan di henter nan bida no ta bai bon, kere mesei ta un kurso altamente rekomendá, pasobra nos ta keda bisa, nos no por sanashon di e kurpa, ni nos no por sana nos bida, ni nos relashon, ni nada rondoi nos, si no tin e parti mental, emoshonal bou di kontròl. Hopi hende ta pensa ku nan por bai sin dje, òf bai kuné asina numa bai bai dal. Pero e no ta bai shonan ke men di nos ta rekomendá altamente. Ku ora bo nos a menshoná e number si nos ke sa mas informashon tokante kursonan ku nos a menshoná di e parti mental emoshonal 517 47 55 tambe 511 23 6 3. So nos ta spera ku e programa a kuminsá trese e kuriosidat, e e e e gana di sa mas, pasobra kere menshoná nos hendenan ku ta malu ta hopi, nos ta wak ku nos por aportá pa nos hasi kantidat kada bes un tiki mas ménos, pasobra kada hende ku kuminsá bebe awa, kada hende ku kuminsá limpia su tripa, kada hende ku tòg kuminsá a hasi algu pa yuda su salú, ta un hende ku no ku a aportá pa logro di e meta ku nos ta dediká dediká tempu na djekinan pa nos por asistí nos próhimo. Shownan danki pa e sintonia, nos ta bai muchu largu ku e video, ta p'esei nos a partié den di dos parti, ya asina ki nos ta sigui, ku ora bon riba e parti komponentenan holístiko, nos ta bai riba e parti di selular, kaba pa nos bai mas riba e parti mental, anto kon nos ta atendé ku e parti rosea. Shownan keda pendiente pa e kurso tambe di rosea ku ta pendiente, anto ku ora pa nos por Keda pendiente tambe. Hendenan ku ke mas informashon di konsultorio, laga nos pone esei si promé nos bai, por yama 738 50 50 pa konsulta òf tambe pa terapia. Pero hendenan ku ta den ke ta riba e lista di broadcast Tin nos kòrda bo esaki ta grup shonnan broadcast list no ta grup ku bo ta keda haña yen kos por yama 738 50 50 nos ta tuma e number di e whatsapp ku nos por hasi esei riba dje es mas laga nos dun'é tòk numa 512 50 50 nos ta pone hendenan ku ta interesá pa sigui haña E informashonnan den broadcast list, kòrda bon tambe nos a bisa ku den e video su link nos ta haña hendenan ku ke So esei nos ta bai ku otro programashonnan ta hopi importante pa nos apliká riba e channel di WhatsApp, e kanal di WhatsApp. Asina ki nos ta sigui haña mas informashon, programanan kòrtiku ku tambe nos por hasi pregunta riba Zoom. Shownan danki pa e sintonia i te próksimo Prevenshon Real.